Alhou tsa, ikhone shighi isina ningu, ghola Alhou tsa pine shaviu ye. Kushe Jisü no akhine kümla ho shimai savegya. Why Jesus had to become the sin offering? Ningu nalo kurthu Jisü na cross na thive, Jisü na cross na thive bi ningu na pichene. Ipu Jisü no nikhine ghunga thive epikeu de khum thakeu ga. Kichiti kümtsü ne the. Ikemu kuhai no thive kya, kishi thive kya. Jisü no thive keu vechono kuhai no Jisü no thive asa ve kya. Jisü no thive keu vechono ningu piu ala shi kya. Tipau ye timi kutomo thai. Ke Jisü no ningu no thive, tipau dul khe. Ikemu ile kuhai ikemu ko ena Alhou tsa ina ikemu ko YouTube vechono Alhou tsa ina ikemu ko kümtsü lo. Jisü Khristo vechono pulo shokhi kishi kilive pu, Jisü Khristo no cross lo kishi thive kena akivi shi pise kema. Ikemu ita isü na hipau pilkeu vechono nongu pelo mgakeu shi pencha keu ye. Kushe Jisü na kümla ko shive ma save kya. Ningu no pulo shokhi akau lo ithulu akeu ye, kono timi na akhine shive ngena, akhine shive ke kümtsü, akhine kümla ko pesü aphikila tabernacle la peghi chepi ningu no chulva. Pu ningu kümtsü tipau akivi shi ithulu. Ipu ningu no itaghi Bible kikhi lono Ibrimi akhe do 9 ajo 22, achinemi akhe do 17 ajo 11 vechono ningu no ithulu akeu ye, aji mo kelo ye akhine khitsü kahai. Without shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Akhine khitsü bo yena akhine shiva Alhou ye kipini khivetsü lo, tipau kumo. Ikemu Bible no mtsümshei Alhou no payeza, anipu payeza kikhi no Alhou no pikeu ye, aji mo kelo ye akhine khitsü kahai, tongna Alhou no aphiki Israel mko pelo aphiki shipe pu, aphiki mla pe pu, tabernacle mla pe pu, kono Israel mko no akhine shive ngena akhine shive kikümtsü, aji tipau ka pesü, lohi hekipu aji no akhine khitsü tipau Israel mko tsüche. Ti ningu Khristo mi ki kumo, Hindu mko ki, Muslim mko ki, maye ayekulu küta mko ki kümtsü no aji chene. Ikemu ni Khristo pulu chekemu kono ningu no aji keu hipau ye kono pakta keu e. Ike ningu no hipau vechono ithulu akeu ye pulo shokhi akau lo ghi Alhou no Israel mko pelo aji pe la. Ike ino vekelo picheke toi pulo shokhi akau lo keu shikena, aphikilo keu shikena, aphikilo lohi pe ghi pu akümla ko shikeu aji keu tipau ye. Tiye Jisü Khristo ighini akeu tipau ye khilake, shadow. Ipu aji tipau ye, it is all pointing to Jesus. Jisü lau kiche pu tsa akeu ke. He Jisü kiche pe pi akeu ke. Ipu ningu no ithulu akeu ye, Jisü vechono thoka kümtsü kupu külai venani ipikeu tipau, pulo shokhi akau lono kiche tsükeu. Shadow. Lohi shi tipau no shadow. Kuchou substance tipau no Jisü Khristo ke. Ike ningu no ithima sa keu ye, Alhou in the mind of God, Alhou kükümsü lo ye, momu Alhou plan lo ye, thoka kümtsü azi ke shiva ke tro, Alhou timing ngo timi timing kükütü ne. Ningu ye we live in time and space. Ningu ye timi bu ado kikhi tipau kikhi na khicheni, kemu Alhou ye tipau kikhi na kumo. Ningu no Bible lo ithulu va ke, Alhou ghenguno atsala lakhi ye ningu ghenguno atsala khetoni ke. La, ike Alhou ye ningu timi bu time, timi bu aikhe do tipau kikhi na khichemo. Ningu no Ephesian mi akhe do 1 ajo 4 le ithulu akeu ye, Apostle Paul no pikeu ye, Alhou no Jisü Khristo vechono ningu kishelvai. Ike tiye, ayeghi hipau pulo sü mphilana. Before the foundation was laid. Ya chikhimo ya. Atsütsü pulo sü, ayeghi pulo sü, timi pulo sü ke, tipaqo kumu shimphizü no, Alhou no no kishelvai, eno ni kishelvai be. Choi, tina Alhou timing ke. Be tarani mo di. Ike tio Alhou timing la Alhou kükümsü la ye, Alhou no already la, atsütsü ayeghi pulo sü mphilana ma Alhou no Jisü Khristo vechono no kishelva, ni kishelva, ningu kishelvai. Tipau kugha pesü God's timing, Alhou ado akithi. Ike ningu no hipau kikhi lono ningu no vethala keu ye, inahu Alhou no pulo sü akeu ghulo kilo toka timi kumu shimphizü lono, Alhou ye pau, Alhou kükümsü lo ye, momu Alhou ye tipaqo kümtsü ithile nai. Alhou ye kümtsü ithiva keu. Ti ningu Alhou ghi ni ghola no Alhou kihi ju, Alhou kihi ju jenge. Ikemu Alhou ye ningu no kihi khakümla. Ningu no kihi oto mla keu. Nye, Alhou ye infinite. Ningu ye Alhou, ningu ye, we cannot comprehend God. Ningu Alhou tiktok mla keu. Ike Alhou no inahu atsütsü ayeghi pulo sü mphilana toka kümtsü pana, Pana kishekulu shighi pana kutope khiva kecho. Ike ningu no hipau kiqi lono ithulu akeu ye pulo shokhe akau lo keu shive keno, lokhi chichive kive chono Israel mqo ye akhine khiktsü ithulu ye ipi ketoi pulo shokhe akitheu lono ningu no ithulu akeu, iteno ningu no Bible vecho no ithulu akeu ye, it is the blood that changed the covenant. Aji vecho no pulo shokhe agreement, pulo shokhe pana pa ye agreement ye, kümtsü no agreement cho. Agreement. Even in the court of justice, ningu no DC court la tsaketsa atsa ye kha chinge agreement kiqi lono atsa ketsa, le, atsa ketsa, timi lakhi, timi kini dolo, atsüsa ye ghenguno, goma ye ghenguno, kyo la kipna shiva ye, court lo nge gula kila kuma we agreement anye khana ki bol chinge. Tishemo. Le, ipu agreement khana ba te kulo juku khamo ke. Betalan shi, ipu agreement kiqi lono atsa le khana nge cho. Ikjo tolo ku agreement kuto anya. Le, ipu tipau no court no ku verdict va kena tina final agreement kena. Ipu agreement tipau court no verdict va keu court wu agreement tipau kiqi lono. Iringu lo toka kümtsü tipau agreement tipau kiqi lono tipau. Kuma dolo kuala shi, kuala akipna ipe nam agreement tipau na atsa tine nge cho. Betalan le, ike pulo shokhe ipi akeu ye agreement ye, covenant. Ke Alhou no pau timi qo sasü pulo shokhe shiu ye. Ike Bible no pi keu ye, aji vecho no pulo shokhe kili vai. The blood of Jesus has changed the covenant. Jisü Khristo jina agreement kili va tsa, Luke atsa kivi akhe do 22 ajo 20 lo. Ishi pa ne. Luke atsa kiviu akhe do 22 ajo 20 lono pi akeu no, Jisü no ajukhu pe khepu ajukhu hipau ye, le, ajukhu hipau ye iji. Iji lono ashokhi kithe, pulo shokhi akitheu shikeu nongu ghenguno peleve keu ke. Tsakhi kümsü rinyo, Alhou no pikeu tsa toka kümtsü past, ningu no present tense, past tense pin shila, past na pipange. Ta Jisü cross le kumpheni shi, chemo di. Cross le kumphite. Kumpheni shi be. Pa khope mko sasü, ta ashe khau gulu, the Last Supper. Ashe khau gulu, shake gulu kina. Jisü na ajukhu pe khepu. Ajukhu hipau ye, iji. Iji lono ashokhi kithe. Shikeu nongu ghenguno peleve keu ke. Pele mpheni shi be. Timi kümsü no june ba ye, la. Ikemu Alhou timing no ite pele ba ye. Tishi ne vekeu doi la, bujani mo ti. Alhou timing, new timing ono kütkhe. Ningu ye wall clock keve pu tipo timing lono tak, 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 ike do kinya ba. Ina khe shiba ya la shiba. Alhou ye time tipo kiqi na kha pun shiba. Bujani mo. Ike ti Alhou timing kiqi le pa, kiqi le already shiba. Ike le Luke atsa kivi akhe do 22 ajo 20 lono pi akeu no, pulo shokhe akitheu, pulo shokhe kili vekeu ye, Jisü Khristo no paji peleve keu vecho no pulo shokhe kili vai. Ina hu ye lokhi je. Ikemu ishi ye Jisü no paji pele vai. Ishi ye Jisü ji vecho no pulo shokhe kili vai. Choi, ike ina pine shi akeu ye, if we do not believe in the new covenant, Jisü jina pulo shokhi kili vekeu tipau ningu no tipau pülü, eno tipau kiqi no khimona pa ye, we are making the blood of Jesus a mockery. Ningu no Jisü ji tipau kha pesü azükutu lakhi, la, amgha lakhi to kola vetsa. Vethalani mo, ningu simi kutomo no ina pulo shokhi tsa pikela, timi kutomo no ye kutsa na ye ku pulo shokhi tsa, ku pulo shokhi tsa ki benya. Ye pulo shokhi khana pa Bible kha ki ku. Pulo shokhi ye Old Testament, New Testament, pulo shokhi ka, pulo shokhi ki Bible lo, ti kuma kije ki tipau ki, kije tipau khe kuma tsa mo yo. Ke pulo shokhi Alhou no kilipa tsa keu ye, Jisü Khristo jina kilipa tsa ye. Ke ningu no tipau mthana pa ye, ningu no Bible, the entire Bible misunderstand shina ke ningu ye. Vethala ye kitla. La kiti ne vethala ni she. Ike Bible, ine Bible ki khane pini sha keu ye. Ningu no pulo shokhi akitheu Jisü Khristo ji vecho no ighi vekeu tipau. Ningu no pulo shokhi hipau ikhil mona pa ye, ningu ye Jisü Khristo ji pipthani. Che ningu kümtsü alo la tipau kinne. Question lakhi. Ningu Jisü Khristo ji ka, really. Kushe Jisü na akhine kümla ko shive masa ke, kushe Jisü ji pele masa ke pi, ningu no atsa to shipu pe akeu lo question lakhi. Ishema ye, nye. Ishema ye, kushe Alhou ye, ishi, nongo kikhil ke mo ke mtha ke nye kikhil man. Shema kushe Alhou ye. Kepau tumku mko vekeu lo atsa ketsa tumku mko momu timi akimthe. Achipishi kemko kuche tipau kha pesa akümla ko shipu Jisü pelo thini be kya. Kusho panu pelo thini be kya bi. Nunga kikhi juke mo kila mtha mi kutomo kikhi jumani. Ina mthana ke ulo ila Alhou tsa mthana ke ulo ila. Alhou no Bible ne ku Abraham ye achipi akitulu vecho na achipi kalve ke me righteous. Shema Abraham righteous ma ke ma kusho Abraham pela pele be mo kya. Kusho Abraham pesa kumlo ko shimo kya. La, kusho Alhou ye Isaac la. Abraham lo on la kya yutu boka bes aghashive. Ipu Abraham ne be rive ke aghashinye kuta ke la na lo na ive. Ipu Alhou no lo ka bes tsve. Kusho Alhou ye tile na Isaac pelo na kumlo ko shipe mo kya. Nunga kikhi juke mo kila mtha mi kikhi juke ni. Maye Bible ke Job ye pana tikhela pa ye kono righteous, ye kono achipi kale ke, achipi shekhe cheke me ke, maksha Job ka pesa khine kibla ko shimo kya. Le. Noah ye pana kulo kile ye kono anyu chive ban, maksha Noah ka pesa kibla ko shimo kya. Kushe Jisü ka pesa khine kibla ko shive kya. Ita question lakhi po vecho na counter question lakhi injun cha ye timi lakhi na asa polo no punu ke khilemu atholo kusapi moe. Khilemu supari taki ma chilo si moe. Khilemu akakimsim kimsip moe. Ishike ke Bible ye kushe timi kümtsü akhine shive kya ipi kya. Che. Ningu poko quantum question si poko ningu inju masa ke. Bible pive bu o evict bu ko bu ningu inju masa, kikiju masa, Alhou tsa pi inju kikiju Alhou vile inju, Alhou kimthe vile inju, he ku benge ni vile kiche tsulo ni pie tsulo ipi bena ba ye. Ithe bi ke ona Alhou ne bu cho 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 shi be ni kiche tsulo ke bu. Ni na mo tsa ke shi bu Bible phona ba ye, Bible phena ba ye. Alhou kimthe na ashe shi na ke shi kin shi kitu shi ni kiche tsuna ni. Ipu Alhou tsa tipau ningu kona Jisü Kristo pekse tipau ithulu vya kena. Palo to shina Alhou kika gospel ba yu Alhou kika ba nge Alhou kika tipau ni lo lo tipau loi bia kena ne. Kushe. Kushe. Timi lakhi. Kupo ye. Ye. Itim kivi. Shisu lothem kivi shaimbu. La. Pa he puka ye mtha pa im. Kushe pa ka nem shive ya. We. Ningu kümtsü Adam vecho nere. We all come from Adam. Kümtsü Adam ve. Ningu kümtsü Adam vecho nere. Ipu Adam vecho ne ighi kemi ye kümtsü Adam vu DNA ane. Bujan le. Ipu Adam vu DNA ke kümtsü by birth. Apun lo na ningu ye akhine mshibai. Aza pola zwa aphi lo na ningu ye akhine mshibai. Nono kuto kuto timi kivi shaghi na mu, you still are a sinner by blood. Adam vecho no ningu ye akhine mshibai. Nagan ashe lakhi nisi meti bo bulu jenge mo ilam tangem. Nagan ashe lakhi ye. Nagan ashe lakhi ye. Atulo no ighi kepi bulu jenge mo tipo chilo chunpi. Ningu no krakche, kaku kolo jona ba ye, nisi nyem thanye, nyem thakyu zai kishi, nisi mje kumo gegem. Nagami khami ye, atulo ne ighe ipi tipo pulchen. No ite tola, atu tipo museum do gim lapu, atu tipo akiribi shighe tipo preserve shikai. Tsala kucho kucho no ashe tipo kono atulo ne ighe ba gana ba ye, panongu ye Adam vu DNA kha. Ipu panongu ye dakhne ka. Bethalan la. Bethalan, bethalan mo. Avi iza monche. Tsala panongu ye nyung toi Adam vecho no mo panongu ye atulo no ighi yu atulo no ighi ba gana ba ye they are sinless. Te kuchok mo ye te biblical mo ye te kuchok mo ye cho. Tsala ni pa sina tipo pul chana nye pul mo ye. Nye pul mo na nye. Because I believe in the Bible. Nye kucho is Bible pul. Ipu ina pulai ko nyung kümtsü Adam vecho no ighe. Nyung ishi junye. Ita ishi vege de. Alhou ye kushe. Timi hipaqo, ami kucho hipaqo, siki sikin hipaqo bes akhine kümla ko shimono panu Jisü pela kümla ko shive be kya, ipi nyung le pi ga yulo. The only man, the only person who did not come from Adam is Jesus. Ayeghi ipolo timi lakhi likhi ani, khu ye, khu timi hipau ye, Adam vecho ne ighi keu kumoe. Ike timi, ta, inya kemu khami ye, ike Jisü timi kumo keu pu ipi timi khami ye pivel vilai. Kemu Bible ne vikeu ye, Jisü Kristo ye akhe zala khe timi, akhe zala khe Alhou. 100% human, 100% divine. Ti theology phichekemi kono, the humanity and divinity of Jesus Christ phichekemi. 50-50 kumo. Jisü tükha timi, tükha Alhou kumo, tükha Alhou kumo. Pa ye 100% man, 100% God. Akhe timi, akhe Alhou. Kya tsa timi khala ne, mo, timi atsa mem Jisü, timi pa ye shi. Timi kumo yugo pa ye, ipi na pa ye, hile Bible le ba, you know we. Akiniu John akhedo 7. Ni akiniu John akhedo 7. Akiniu John aba yu ye di Second John pange. Ki te verse chapter lakhi ki hono de ne chapter sumo book verse pange ne. Iti akiniu John, Second John's verse 7 le ba yu no. Timi khu no Jisü ye ashi hipau lono ighi ipi confess mo kena pa ye Antichrist aba. Ita atuku John akhedo 4 aro 2 ngo 3. Hikma la John aba ye Bible hipau hikma vecho ne ithulu akeu timi khu no Jisü ye timi kumo ipi pingena Jisü ye aphi ashi hipau lono ighi ipi pingena, if anyone denies the humanity of Jesus, la pa ye Antichrist aba. Ke Jisü ye timi ke. Jisü ye Alhou ke. Ike pa ye timi shipi ke. Akhe zala ke timi, akhe zala ke Alhou. Aviu kasa shamo shila. Ya, tsakhi ini bu no no kila aviu zina pa ye. YouTube khakhi bu ita. Alhou tsapa inik the, inik the, inik the ne. He kum ko ka shikin sa nge mu, hipau vecho no nyung khakhi ne nge. Ike, Bible le ba yu no, Jisü ye the last Adam. Adam ashe khau. Kümtsü ne bijo Adam ashe khau. Inya ike mo ke achung ne the last Adam. Jisü Khristo ye the last Adam ipi atu Corinthian mi akhedo 15 aro 45 no bene. Jisü Khristo ye ashe khau Adam. The last Adam. Ita kinu ne ba no, atu Corinthian mi akhedo 15 aro 47 ne ba no, he was also called the second man. Timi akiniu. Nyung, Bible la, PX khapu phena ba ya, aviu kaghi shi. PX Jisü Khristo, PX revelation of Jesus Christ. Jisü Khristo PX aghi Bible phena ba ya, tiye Alhou tsai timi kepu kümza ba. Lo kighi piche kepu kutomo na Bible ye pisu ke, piche ke, Bible na kighi na ba ya, ashaka ghili kha ke la, ishi piche nyung kumo. Bible ye complete revelation. You're gonna perfect. Nye, le kitsala kepu kha. Junior. Jisü Khristo ye the last Adam. Nyung kümtsü Adam nje, Adam na ne ye. Ike Jisü Khristo thiyo ke timi punu, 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 timi kutomo punu mana shana. Kishimu Jisü last Adam ba inge ti pinu. Ita hile ba no Jesus is called the second Adam, as the second man. Jisü ye timi akiniu ba inge, Alhou no pulosu tuku ye Adam, akiniu ye Eve na shana. Ike Eve bilan, ma to timi hasa chemo bana ba ye, kim timi hasa na ba ma de Cain na shana. The Cain should be the second man. Tisha ni mo. Tisha chamo. Vetala, vetala mo gelam tagem. Nongo Bible bigela, la Ezekiel shiri, injugu sheni mo lam tagem, hipo ko tsake inju ma sage. Ne. Apostle Paul na ba yu no, Jisü Khristo ye the last Adam. Itahi pana ba yu no, Jisü Khristo ye the second man. We. Alhou no representative king pue. Atuku na Adam. Timi pulosu tuku. So Adam represents the entire humanity. Adam na ayeghi la timi lo khijeli ki jangina kümtsü zukhu ke. Kon Adam na akhne shiba gina nyung akhne shiba. Bible lo bighi kute. Timi lakhi na akhne shiba gina chono. Ayeghi khai bola akhne lo be timi kümtsü thine ma sabe ke. Bika Adam khine lo mo nyung kümtsü akhne shiba. Nyung kümtsü thine ma sabe shiba. Adam represents me. Adam represents you. Adam no nyung kümtsü represent shane. Tihu toi Alhou no panu Jisü pu keu ye to be the last representative. Itaghi Jisü Khristo vecho no nyung kümtsü zukhu shibe pena ye, Adam na akhne shibe keu vecho no kümtsü thive ke toi, Jisü Khristo no ayeghi poli ghi pu pana shipkuve tsü keu vecho no, timi kümtsü Jisü Khristo sho pulu keu vecho no, achipi kalve na khalve peni ghi. Ike tono ikümla vecho no, nona timi keu shipuve, nona mchu shipuve, le, nona lo kuta kuho kilo kuho puche na kunga lo ve, tipo kubo. Ike Bible no mtsümshe piva ike Jisü Khristo no the last Adam. Tighenguno Bible no piyo kuno Jisü Khristo sho pulangena. Pa ye rokhi kithe shivai. He's a new creation. Konyung ye Adam vecho no, we are a creation in Adam. Adam ye Eden ghutu na Alhou no, le, Alhou no pulosu pu Alhou no Eden ghutu la khive. Ipu Eden khutu lono akhine shive. Ipu Adam vecho no ningu kümtsü ighe. Alhou no pano Jisü Khristo pupüzü, Jisü Khristo no Calvary lo, la, Golgotha lo pano Calvary cross lo pano ikuve keu vecho, pano Adam tipau kishe khavetsü. Ipu timi khuno Jisü Khristo shou pulunge na, pa ye loghi kithe shivai, Alhou no loghi pulosü tuku ye, timi pulosü tuku ye Adam hai. Ikemu no Jisü Khristo pulukeu vecho no ye loghi akithe shighi, loghi kithe shivai. Timi angi pichoi. Ningu Adam gholo, ningu Adam vecho no timi kumo vai, ningu Adam vecho kumo vai. Ningu ye ithi Jisü Khristo vecho no, ningu loghi kithe shivai. Ithe ni Adam lagho kumo vai. Kümtsü no ni Adam lagho kumo vai. Ni Adam jilo ni kumo vai. Ni ithi Adam pu DNA kha vai. Jisü jino, ilolo Adam wu DNA, Adam ji akeu tipau cross lono Jisü ji pele vekeu huno, Jisü ji no khukimthe vepu. Ithe wo apa Alhou no ijunge na, pa ye Adam ji ilolo ithulu mo vai. Ikemu apa Alhou no ijunge kulo kilo, apa Alhou ye panu Jisü ji ithulu ani. Kughengu no Jisü shou puluke. Ipu no Jisü shou pulukeu vecho, Jisü ji no khukimthe vekeu vecho, ni loghi kithe shivekeu vecho no, ithe ye ni achipi kalve pu, ni kunga lo vene. Ike ni achipi kakulu ye, Jisü Khristo vecho likhi no achipi kalu nge tono, ina timi kivi shikhi ke ghenguno. Ishi keghenguno timi kutomo no avihu kuzü shikeniwa. Ni timi kivi shikela gamo ke. Mete aye khala khwa ke lagi, akhwa ye ke tiri, akhwa ye lagi di pipa ni timi kivi shimasa ke. Timi kivi shikhingu ye la, te dhorom, aye kul kümtsü timi chekyu. Kemu ningu Khristo po ningu tipo kumo, ningu dhorom kumo, ningu religion kumo. Ningu ye Jisü Khristo vecho no loghi kithe shivai. That is the true Christianity. Jisü Khristo vecho no ningu ye loghi kithe shivai, ipi tipau no, kini ningu identity ke, te ningu religion kumo ke. Ike ningu achipi kakulu ye Jisü Khristo vecho likhi ne. Bible sine ne, la pepe se impu le pe ayo, ile ghi pu. Rome akheto 10, ajo 23 la kilo kela, phijule bi, pütü ta kila YouTube vecho no ajo tsani akemu ko, kümtsü no o Bible Rome akheto 10, ajo 23 la tsaka phijule bi Bible ku kangina. Hila Apostle Paul le ba ye. Timi hipau ye, eghono azükini shiani. Very zealous. He ni Naga moko toikeu. Ni Naga moko eghono zealous kini. Alhou epena ba yela. Eghono pakta keu kümtsü kumo wa. Ikemu kuchou kuchou no eghono zealous kemi timi kutomo na shi. Kemu Apostle Paul no ba keu ye. Panongu zükini hipau ye. Alhou lau no irikeu kiri tikdau no kumo he. Chue. Ino kutoi kutoi azükini shiaghi namu, ino kutoi kutoi amlo kütsü shiaghi namu, ino Alhou tsalo kuchou akeu kekiti tipau mthana ba ye, ino pula akeu tipau akeu shiveni. Te Bible le bengene. Ike hele ba akeu kubane, ajo 3 lo, ajo 3 lo kubane te. Being ignorant of God's righteousness. Panongu ye Alhou achipi kaku mthakeu khemuno. Panongu ye, panongu likhi panongu kümla vecho no achipi kaku ye shiani. Tipau ghemu likhi no panongu ye Alhou achipi kaku tipau lo submit shilamoe. Panongu ye Alhou vecho no, Jisü Khristo vecho no, ningu ye achipi kalva ipi tipau lo panongu ye pulamoe, ipi ani Bible lo ye. Timi lakhi no kuno religiously. Ina kumo kilo keu vecho no, ina chighi sashe tsü keu vecho no, le. Ina timi gholo kape keu vecho no, ni Alhou nye kela Alhou mna kikishi ipi kümsa ina te pa ya. Achipi kubo lo chacha. Mujani mo. Tishi kemu na tishi kelo pa mo ni nani. Ya atsa tipau ve thalma sai. Ikemu timi lakhi no achipi kalungiu ye, timi lakhi no akukha kalungiu ye, Jisü Khristo shou pulukeu vecho likhi no, ike pulu epe akeu ye, ino vekeu vekeu va. Akukuhou lo keu no pulukeu moe. Akukuhou kila ala kepe ithakeu no akighini shike no kino pulukeu moe. Fasting keu no pulukeu moe. Pulu epe akeu ye, no ye Jisü Khristo no oghenguno Calvary no aji pele vekeu no tipau pulanghi mo kea. Okhine kümtsü Jisü no love tsa ipi no pulanghi mo kea. Ikemu nye, akhine khikti tu khau ta nye, akhine shive kewa. Jisü no ikhine kümtsü, akhiti vile ina akhine khikti shina ina kümtsü Jisü no payment shiva. Ningu amlo ksanyo. Ina baptize veki thona ta nye akhine shive kewa. Ya vo ye khine kimi tipau khitsa khitsa ya, khiva tsa. Ni khine kümtsü Jisü no payment shivai. Jisu no cross lo ikukeu ye, ni khine tghaghe mu ikino kumoe. Ni khine kupo che ghenguno Bible no tighenguno pikeu ye, Jisu Kristo no Alhou nyepthe kungha lo, akimthe alo Alhou nyepthe keu ye, palikhi paji pesü, palikhi paji pesü, Alhou kupu ju ghenguno, lokta ghenguno ni khüchile lo vai shi, lokta ghenguno, eternal redemption. Cho. Ike niu achipi kakulu hipau ye, Jisu Kristo shou pulukeu vechono, o ina achipi kalu niu ye, Jisu Kristo vecho likhi vechono, ina akümla kivi shikeu vechono, ni achipi kalu ni chomo keno we, ipe tipau pulu, tipau ithena pa ye, tipau vechono, akhine kütsüka kümtsü lo ni kukho penani. Vetana la. Timi khami khami na, ni tipau to pulu cheni, ikemu ye, ya kütsüka hipau lo khakhi penumpe. No, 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 no. You must establish. No Alhou tsa tipau lo kucho kucho no pulu, pa Alhou tsa la Bible lo kiwe. Gospel is the power of God unto salvation. Gospel Alhou tsa atsa kivi bo yela, Alhou power ba na akaka power. Ning sim tsa la aka ba na ba ka aka ko na, mla le shi aka ba ni power ba na ba dunamis. Dynamite bomb la, boom, ba ke ko la, Charmail la, apkuton gez lo, bomb blast apna la ki bomb blast api kuchen shi ti, ithem tawa yem kha kum zap aji ko shi. Bomb blast la na aji kyo je pi, kha di shi. Ike ti le pak ta ki bomb kum ba yu la. Ike ti power e ba ki bo ye atsa dunamis e pi bo ne ke ba. Ike ti power Alhou tsa hipau ye, oro power ke ba ke. Nono pul mana bo check ba ye ba ye. Ya hi ba de zaka ne. Ita kala na ita kumo gila ne ta detection sa ke. Ko ni chaja ke mi ko ma ni ne. Ya Alhou tsa kuchore ni pul pu ni mo pu ti iwa ki pu. Nya ki pu ni me ko ma ye ke mi Alhou tsa. Be je purely gospel Alhou tsa be ni. Itsa be mo ilo tsa be. Ni. Ino tighenguno küpülümi qo lo pinshi akeu ye, Jisü Khristo vechono no ye achipi kalva ipi pe aghüna pa ye, khilemu ni akhine mike pipi keve pa. Apa timi kutomo na ye te aküpülü khekza za ben no ka pen timi na. Ikemu kumoe. Kono ni ye Jisü Khristo vechono ni achipi kalva, ni akhine kumo va e bengen na, no ye Jisü che pipi sa ye. You are proclaiming the cross of Jesus. Te akho kigho shi kumo. Ikemu nono ye akho kigho shi no wa, akho kigho shi ye akhine ke la, tishi pena ba ye, te ku ba ne. That's an insult to the cross. Te Jisü Khristo cross pi thai. Akho kigho kumo ye ne de ne. Te akho kigho kumo ye. Ipu akho kigho shi ni shi ne ba ye, nye Jisü Khristo vechono nye achipi kalva. Ipi akeu ye, ye nye ino kutoi we. Nye alo kutoi kigho shi ne. Nya lo kutha kini shi, nya ado kutomo ni fasting shi ne. Nya ado akchulo de Bible teaching ne. Tauna nya chipi kalvai. E bana ba, tiuna khekza bua. Tiuna khekza bua. Ino kuto, kuto ina kümla kivi shi, ino religious rituals, religious activities, ku papu shanamu, iu külki kümla lo nya chipi kamlai. Nya kuchono Bible kuto pichene. Itsala takha takha yene Bible pichene. Itsala takha takha yene akirin shichene. Ina kape mona ye. La. Ido akchilo no nya ina do kitla phone no pona mi tikha lo za inchene. Nya tikha lo za pichene. Kem nya chipi kam la. Ina tipo shi nya chipi kam la. Nya akim hilana mu nya chipi kam la. Ikemu iwu achipi kakulu ye, ina achipi, nya achipi kalva, nya akhine kumo ye, ebe ayu ye, nya ikuma timo pukemesi bawe. Ikemu ina achipi kalva ye, ebe ayu ye, Jisü Khristo Jisü pukemu nya achipi kalva, ipi bane. Nono kucho kucho na hipau, pulupu hipau lo putho vena, putho vena ba ye. O kakhi vena ye. No condemnation no ngo vena ye. No akho kile ba lo zanya pu. E pastor na nyunga chipi kalva ba nyem no na kilo ke lo kilo na kilo nya chipi kalva i ga ke lo. No kshe ga nye. No li kyo sho ru ke ga ne shi de. La. Nya chipi kalva nya nya mo nya sa nye te i ga no ba ba. Ti mo ki ga no li kyo sho pu ke mo ba ne shi. Gem nya chipi kalva. Jisü Khristo de joro nya nya mo ba nya chipi kalva ba na ba yo no kyo sho pu kam. No Jisü sho pu kam. Hi ghenguno Jisü na akümla ghoshipa shicho. Shimo paye, ishi tolo ningu loxüji chichi akhi chena. Ikemu loxüji chichi bobu, Jisü ji, chichi vekeu kiqiye, Jisü ji tipau vechono kiche khala tsai. Tavai, tighono ningu chene. The finished work of Jesus Christ. Jisü Kristo no shipuvetsü keu. Ningu tipau shopulana paye. Ye tipau vechono ningu kakhi venani. Tighono Jisü na akümla ghoshive masa venchi. Tighono loxüji mla mo veke. Tighono Abraham, Isaac, Noah, Job hipau pesü akümla ghoshi kumoke, Jisü ji kavesü akümla ghoshi ningu kha vevai. Amen. Hipau vecho likhi no kungu lo nangine. Nya angu na angu no vengine. Hipau vecho likhi no kungu lo nang. Ashekha tsala ningu kümtsü. Mongkho la khe ningu thive pu kümtsü Alhou ni thena ni Alhou kitsü putho ba lo na. Ya ne kishpo khalma sa. Ipi injona ba no putho ba. Pe ni ko chingi pu. Ni Sunday la kim kache mo. La, nye aluku tu khoki ong me nye ahoi thoba nyi ku nye gift to shaki thoba nyi ku. La. Nye chighi sa japa, chighi lo ke me nye competition shigela nye ampe atu nye ino envelope, ino prize thu chenyum. Alhou no jupu la. Isaiah kaku lo lape. O achipi kaku ye. Aphi ye lakhi toi ye. Ishi vena ba ningu khla vene. Ikemu ino ko kupu tholo ko. Nyo ko kuno khal ba saye. Ipi Jisü na Alhou ni vile ndinge. Jisü ghengu likhi no. Ino paji shopuli keu vechono. Nye khalva. Nye khalva na ipi nono atsa tipau. Ghoghi ighi mono tipau pilinge. No khalva na nitsai. No khalva na nitsai. Etna lono pa, au lono timi khal ngiu ye zamna pa keu la. Timi kükümsü timi human logic no kumo ve. Ba alono pa ye zanna ke, alono pa ye zanna timi khal tsunye ba nge, nono pa ye za ke khila nono pa Jisü shopuluna ba ye, no kungu alo nya ke, ningu kümtsü ki shokhu. Hi ghenguno good news epene shipu. Nye hi ghenguno good news epike, asa kivi epike hi ghenguno shipe. Nono Jisü shopuluna ba no kungu alo nya epike. Ningu tiki, epi pe wena ba, no mo thono, no kungu alo mo thono, no mo pta thono. Kemu nono ino Jisü shopu khapulana ba kungu alo putsa te Bible lo vai. Shuku jomo be. Hipau pulu kemi shuku jomo be. Rome akhano chirilo. Tishi pange. Ningu lake, ningu kibishi khore. Jisü cross phile ne. Jisü cross le ne. Jisü cross tipau ye. Pakhine ghengu kumo ile Jisü ne. Ikemu okhine ghengu. Okhine jume tsüvenya ye, ikhine jume tsüvenya pa cross le ye. Amtiri pakile misi pangine. Pakile hetsikine. Angu kape pa kukhine. Asau kutsu khwa pa kutsula pegine. Jisü juyela timi juhi, timi juhi mebe. Keno no ino tipau pulu mona bai. Kushilo mona we. Keno no tipau pulu agana bai. Iri yelo, enye ishi khichenge, nye ishi pibinchenge, nye ishi achenge pipikelo. Ibi kebe jai Jisü shi ke, obe chono nye kungu alo na nye lo. Nono pulu agha ye, ishighi, ipapeghi, itaghi ningu keu ningu kümsü shile keu khabulu jini jini ne. Ampeu Jisü, ini mlo lono, pulu, eno ikichi lono, shupeghi, ini pene, siye, Impiu, ikhakulu, ilhouke. Ikhine kümtsü, Jisü no puluvetsü. Nye Jisü vecho, achipi kalva. Nye akhine mkumo, ikhine ye, Jisü no puluvetsü. Oshikimthe, ningu kümtsü keu chine. Hallelujah.